Il était une fois, dans un village niché au cœur d'une terre généreuse d'Afrique de l'Ouest, une famille dont le nom résonnait comme un tambour de prestige. Matsi était un homme imposant, au torse large comme un tronc de fromager, à la voix grave qui portait loin. Il avait dompté la terre rebelle, ses champs donnaient des ignames énormes, ses chèvres pullulaient, et ses greniers ne connaissaient jamais la faim. À ses côtés vivait Adama, sa femme, une présence douce et lumineuse. Sa beauté était tranquille, comme celle d'une rivière au crépuscule, sa force, invisible mais inébranlable. Elle parlait peu, écoutait beaucoup, priait souvent. Ensemble, ils avaient reçu 4 fils, chacun portant une part du caractère de leur père. Obina, l'aîné, marchait déjà comme un gardien né, les épaules prêtes à porter le monde. Kéléchi, le second, riait fort, s'emportait vite, remplissait l'air de sa présence tonitruante. Chibuzo, le troisième, observait tout en silence. Son calme était une arme discrète, sa mémoire un filet où rien ne s'échappait. Et Santo, le benjamin, gardait encore une innocence d'enfant, curieux, espiègle, toujours à poser des questions que la vie n'avait pas encore répondu. Leurs concessions bruissaient de vie, rires d'enfants, cris des chèvres, odeur de bois fumé et de pâtes d'igname pilées. Mais au milieu de cette abondance, un vide silencieux habitait les cœurs. On désirait une fille, comme on rêve d'une pluie après la sécheresse. Une petite princesse pour adoucir la rudesse des hommes, pour porter les bracelets de perles, pour chanter les berceuses que les mères transmettent de génération en génération. Un soir, alors que la lampe à huile dansait sur les visages fatigués autour du repas, Adama rompit le silence. « Je porte un enfant », murmura-t-elle simplement. Un silence tomba, lourd et plein d'espérance. Santo, du haut de ses petites années, leva les yeux, « Et si c'est encore un garçon, maman ?» Kéléchi éclata de rire, Obina secoua la tête en souriant, « Il faut que ce soit une fille, cette fois. J'en ai assez d'entendre mes amis se vanter de leur sœur. » Chibuzo ne dit rien, mais un sourire discret effleura ses lèvres. Tous se tournèrent vers Matsi. Il posa lentement sa boule d'igname, leva la tête, et déclara d'une voix assurée, « C'est une fille. Ma princesse arrive. » Ces mots restèrent suspendus dans l'air, comme une promesse venue d'ailleurs. Cette nuit-là, quand le village se tut et que seuls les grillons chantaient, Adama s'agenouilla seul sur le sol de terre battue. Les larmes coulaient sans bruit sur ses joues. « Accorde-moi cette grâce, je t'en supplie », murmura-t-elle dans l'obscurité. Quelques jours plus tard, elle se rendit au sanctuaire, traînant ses pieds nus, portant des offrandes dans ses mains tremblantes. Elle posa les noix de cola, le vin de palme, les poulets blancs. « J'ai donné ma jeunesse, ma force. Donne-moi une fille. » Elle pleura jusqu'à l'épuisement, pria jusqu'à ce que sa voix s'éteigne. Il ne restait plus que l'espoir, fragile comme une flamme dans le vent. La nuit où les douleurs commencèrent, la concession retint son souffle. Les cris d'Adama montaient et descendaient, déchirant la nuit comme des vagues contre les rochers. À l'intérieur, la sage-femme Ngbek œuvrait avec assurance, murmurant des encouragements, « Respire, ma fille, respire, l'enfant vient. » Dehors, Matsi arpentait la cour, les mains croisées derrière le dos, le visage dur mais les yeux trahissant une peur viscérale. Chaque hurlement le transperçait. Obina fixait la porte close comme s'il pouvait l'ouvrir par la force de sa volonté. Kéléchi tournait en rond, répétant « Elle va bien. Maman est forte. » Chibuzo s'appuyait au mur, muet, le visage fermé. Santo, assis sur un tabouret, joignait ses petites mains et murmurait des prières maladroites. Le temps s'étirait, cruel. Puis un cri plus aigu déchira l'air, suivi d'un silence terrible. Le cœur de tous s'arrêta. Matsi murmura « Pourquoi personne ne parle ?» Avant que la panique ne s'installe, la porte s'ouvrit. Ngbek apparut, un large sourire illuminant son visage ridé. « C'est une fille », lança-t-elle triomphalement. L'explosion de joie fut immédiate. Kéléchi hurla de bonheur, Obina sauta sur place, Santo cria de toutes ses forces, Chibuzo se couvrit le visage en riant doucement. Matsi resta figé un instant, les lèvres tremblantes. « Une fille ?» répéta-t-il comme s'il craignait que les mots s'évaporent. La sage-femme hocha la tête, « Ta princesse est là. » Alors seulement, le grand homme craqua. Il rejeta la tête en arrière et rugit, « Ma fille. Ma fille est arrivée. » Sa voix fit vibrer la nuit. Les femmes accoururent en chantant, les voisins surgirent, la joie se propagea comme un feu de brousse. Matsi se tourna vers Obina, « Va chercher la plus belle vache. Ce soir, nous fêtons l'arrivée de mon joyau. » On égorgea l'animal, on alluma des feux, on chanta jusqu'à l'aube. À l'intérieur, Adama reposait, épuisée mais rayonnante, le bébé posé sur sa poitrine. Matsi entra doucement, s'agenouilla, toucha du bout des doigts le petit visage. « Olama » souffla-t-il. « Tu seras Olama, la perle de beauté. » Il regarda Adama, la voix brisée, « Tu as comblé ma vie. » Adama sourit faiblement, caressant la tête du nourrisson. Mais au fond de ses yeux, sous la joie,
Une ombre infime passa ou un pressentiment qu'elle ne pouvait nommer. Dès qu'Olama sut se tenir debout, elle refusa de marcher si quelqu'un pouvait la porter. Elle plantait ses petits pieds au milieu de la cour, tendait les bras, fronçait les sourcils. Si on tardait, elle s'effondrait par terre et hurlait comme si la terre l'avait trahie. Adama appelait depuis la cuisine, « Laissez-la, elle doit apprendre. » Mais Obina arrivait déjà, la soulevait comme un trésor fragile. « Viens, ma princesse » murmurait-il en la plaçant sur son dos. Aussitôt, les pleurs cessaient, les bras minuscules s'enroulaient autour de son cou. Les repas étaient une autre bataille. Adama posait un bol de pâtes devant elle. Olama goûtait, faisait la grimace, crachait et jetait le bol par terre. La nourriture s'éparpillait. Adama soupirait, « Olama, on ne fait pas ça. » Mais Kelechi s'agenouillait déjà, l'éventant avec un carton, « Pardon, pardon, notre bébé. Maman va arranger ça. » Adama le fusillait du regard, « Arrête cette comédie. Elle doit apprendre. » Alors la voix de Matsi tonnait, « Apprendre quoi? Ma fille ne souffrira pas comme les autres. » Obina approuvait d'un signe de tête. Chibuzo, sans un mot, préparait un nouveau bol, écrasant soigneusement les grumeaux. Santo accourait avec un éventail de palmes, debout comme un garde royal, pour ma princesse. Olama s'asseyait, le dos droit, le menton levé, ouvrant la bouche pour que Chibuzo la nourrisse. Elle ne disait pas merci. Elle ne souriait pas. Elle attendait, simplement. Adama, depuis le seuil, observait la scène, le cœur lourd. Sa fille n'était pas élevée, elle était adorée. Et personne ne voyait le danger grandir. Les années passèrent, rapides comme le vent harmattant. La petite fille portée sur des dos devint une jeune fille dont la beauté faisait taire les conversations. Sa peau luisait comme du beurre frais sous le soleil. Ses yeux étaient vifs, perçants. Sa taille fine ondulait avec une assurance royale. Elle le savait. Elle marchait lentement, savourant chaque regard tourné vers elle. Sa voix portait une note de supériorité naturelle. Un après-midi, elle s'arrêta devant la case de Mama Urena, qui épluchait des cossettes dehors. Olama la dévisagea longtemps, puis secoua la tête en riant doucement. « Mama Urena, que t'est-il arrivé? Ton visage, on dirait que le malheur t'a embrassé. Et ta cour sent la misère. » La vieille femme se figea, les doigts tremblants sur son couteau. Un autre jour, elle se posta au bord du champ d'Okafo. « C'est ça, ton champ? Même les chèvres de mon père mangent mieux que ça. » Les mots se répandirent comme une traînée de poudre. Les villageois ravalèrent leur colère d'abord. Mais la douleur finit toujours par parler. Les plaintes arrivèrent aux oreilles de Matsi. Il surgit sur la place comme un orage. Les yeux injectés de sang, la poitrine soulevée, « Qui a osé crier sur ma fille ?» tonna-t-il. Derrière lui, ses fils formaient un mur. Obina fit craquer ses phalanges, Kelechi roula des épaules, Chibuzo resta muet mais menaçant, Santo grogna comme un jeune chien prêt à mordre. « Si quelqu'un a un reproche, qu'il nous le dise en face », gronda Obina. Les villageois baissèrent les yeux. Personne ne voulait la guerre avec la maison de Matsi. Mais dans l'ombre des cases, les murmures enflèrent, « Cette fille n'a aucun respect. Elle apportera des larmes à sa famille. » Un enfant non corrigé finit par corriger ses parents. À l'intérieur de la concession, Adama se tenait seul, comme un arbre solitaire sous la tempête. « Matsi, tu ne l'aides pas » supplia-t-elle un soir, les yeux pleins de crainte. Il balaya l'air, « C'est ma fille. » Les frères hochèrent la tête, « C'est notre sœur. » Et la sagesse fut jetée comme de l'eau sale. Olama, elle, ne savait rien faire seule. Un matin, Adama versa de l'eau chaude pour son bain. Olama trempa un orteil et hurla, « Maman, c'est glacé. Tu veux me tuer ?» Adama toucha l'eau, tiède. Pourtant Obina surgit, « Maman, pourquoi tu fais ça? Tu veux qu'elle tombe malade ?» Un autre jour, Adama lui tendit un balai, « Balaie la cour. » Olama le regarda comme un serpent venimeux, « Est-ce que j'ai l'air d'une servante ?» Elle le lâcha et s'éloigna, la taille ondulante de fierté. Même nouer son pagne devenait drame, « Obina. Viens attacher ça correctement. » Et il venait. Toujours. Il faisait tout. Elle n'apprenait rien. Rien d'autre qu'à être servie. Le temps passa, et la beauté d'Olama attira les prétendants comme un fruit mûr attire les oiseaux. Ils arrivaient avec des noix de cola, du vin de palme, des sourires nerveux, rêvant de faire d'elle leur épouse. Le premier, un fermier doux nommé Emeka, s'assit humblement. Olama l'examina, puis éclata de rire, « Lui? Trop petit. À côté de moi, on croira que je suis sa mère. » Emeka partit, tête basse, le cœur en miettes. Un autre, un grand commerçant nommé Obiora, à la police et sombre. Olama pencha la tête, « Pourquoi si noir? La nuit, on ne le verrait plus. » Kelechi rit aux éclats. Obiora serra les poings et s'en alla en silence. Puis Chamandu, modeste mais sincère. Olama balaya l'air, il sent la pauvreté. Si je l'épouse, je vais souffrir?
Les mots blessaient plus que des lames. Les frères gardaient la porte. Celui-là ne peut pas l'entretenir, disait Obina. Il respire trop fort, ajoutait Kelechi. Il n'est pas digne, concluait Shibuzo. Matsi trônait, fier, ma fille mérite le meilleur. Elle n'est pas comme les autres. Adama, dans un coin, pleurait en silence. Elle voyait les bons hommes partir, sa fille rire, son mari se vanter. Son cœur se brisait doucement. Puis arriva Ikena. Il vint sans fanfare. Riche, oui, mais il portait sa richesse simplement. Sa voix calme, ses gestes mesurés, ses yeux pleins de respect. Il s'assit devant Matsi, je ne viens pas perdre ton temps. J'ai vu ta fille. Je veux bâtir ma vie avec elle. Olama, derrière la porte, sentit son cœur battre autrement. Elle sortit lentement. Pour la première fois, elle ne rit pas. Elle ne blessa pas. Elle regarda seulement. Ikena soutint son regard et sourit, un sourire paisible, confiant. Cela suffit. Les préparatifs du mariage firent revivre la concession. Les femmes pilaient l'igname en chantant, les hommes coupaient du bois, le vin de palme coulait. Le jour venu, Olama apparut, éblouissante. Son pagne épousait ses formes, ses perles scintillaient, son visage rayonnait. Les villageois murmurèrent, elle a trouvé son roi. Ikena se tenait à ses côtés, fier mais serein. Matsi posa la main sur l'épaule du jeune homme, prends soin de mon joyau. Ikena inclina la tête, je le ferai. Mais pendant les fêtes, Olama ne bougea pas un doigt. Elle ajustait ses bijoux, appelait, Shioma, apporte de l'eau. Amarashi, arrange ça. Ikena observa. Son regard s'attarda. Quelque chose bougea en lui. Mais il sourit, ferma les yeux. L'amour, parfois, aveugle. Le premier matin chez son mari, le soleil était au camp Olama dormait encore. La cour vivait déjà, balai qui gratte, peau qui claque. Ikena, prêt pour la journée, la réveilla doucement, Olama, le jour est là. Elle grogna, pourquoi me déranger? La nuit a été trop courte. À table, elle goûta la soupe, grimaça, c'est quoi, ça? Insipide. Tu veux que je mange cette horreur? La servante baissa la tête. Olama repoussa le bol. Les jours devinrent semaines. Sa voix se fit plus tranchante. Un soir, Ikena demanda, peux-tu cuisiner demain? Elle rit aux larmes, moi? Cuisiner? Tu aurais dû épouser une domestique. Un matin, il lui tendit un balai, balaie la cour, s'il te plaît. Elle le fixa, balayer? C'est pour les pauvres. Je ne suis pas pauvre. Elle entra dans la cuisine, saisit une assiette et la brisa par terre. Je ne vivrai pas comme ça, cria-t-elle. Les voisins commencèrent à jaser. Elle ne salue personne. Elle insulte. Elle dort jusqu'à midi. Ikena sentit la honte l'envahir. Un soir, il tenta encore, laisse-moi t'apprendre à cuisiner. Ce n'est pas dur. Elle rit, m'apprendre? À moi? Au bout d'un mois, il se présenta chez Matsi, las. Olama derrière lui, bras croisés, sans remords. Matsi fronça les sourcils, qu'y a-t-il? Ikena parla calmement, elle ne sait même pas puiser l'eau. Elle insulte ma mère. Elle dort jusqu'au milieu du jour. Obina avança, attention à ce que tu dis. Kelechi serra les poings, comment oses-tu parler ainsi de notre sœur? Shibuzo s'approcha, menaçant. Santo rougit de colère. Adama cria, arrêtez. Les larmes coulaient. Assez. Elle regarda Olama avec une douleur infinie. Ikena les observa une dernière fois, puis tourna les talons et partit, secouant la tête. Le village bruissa plus fort que jamais. Le temps emporta les fils de Matsi vers leur propre vie. Obina épousa une femme aux mains douces, capable d'apaiser les tempêtes. Kelechi choisit une rieuse au tempérament vif. Shibuzo prit une épouse qui comprenait la force du silence. Santo trouva une malicieuse au regard pétillant. Certains construisirent leurs concessions ailleurs, d'autres restèrent proches. Bientôt, des petits pieds coururent partout, des voix aiguës appelèrent « maman », des rires ricochèrent sur les murs. Mais Olama restait la même, dans son coin, exigeante, immobile. « Apportez-moi de l'eau. Ajustez mon pagne. » Elle prenait, ne donnait jamais. Peu à peu, les frères protégèrent leurs enfants, « Ne laissez pas Olama approcher nos filles », murmurait Obina. « Qu'elles ne apprennent rien d'elle », disait Kelechi. Pour la première fois, Olama sentit le vide. Les enfants passaient en courant, évitaient son regard, ses mains. Une ombre de peine traversa son visage. Elle ouvrit la bouche pour commander, mais personne n'écouta. Adama s'éteignait doucement. Ses cheveux argentés tremblaient, ses mains vacillaient. Un après-midi, elle fit asseoir Olama près d'elle. « Ma fille, que deviendras-tu quand nous serons partis ?» Olama rit, « Ne t'inquiète pas, maman. Mes frères sont là. » Adama pleura, « Ce ne sont pas des maris. Ils ne peuvent pas t'apprendre à te tenir debout. » Plus tard, elle se tourna vers Matsi,
tu l'as perdu. Il se tut, les mains crispées. Le regret le rongeait comme une rivière creuse la pierre. Adama s'en alla un soir, sans bruit. Olama hurla, se jeta par terre, appela « maman ». Mais elle ne comprenait pas encore que la seule personne qu'il avait vraiment aimée était partie. Matsi sombra. Ses pas ralentirent, sa voix faiblit. Les chants dépérirent. Il regardait les autres femmes gérer leur maison avec dignité et se souvenait. Chaque fois qu'Adama avait voulu enseigner, il avait arrêté. Chaque assiette non lavée, chaque feu négligé. Il avait cru protéger un joyau. Un jour, la faim le tenailla. « Olama, viens cuisiner ». Elle arriva, remua maladroitement. La soupe brûla. Il goûta, soupira, j'aurais dû écouter. Il s'éteignit un soir, murmurant, j'aurais dû écouter. Les années passèrent. Les fils vécurent leur vie. Les visites se raréfièrent. Le village chuchotait, ne faites pas une autre Olama. Elle devint un avertissement, une histoire que les anciens racontent pour faire trembler les enfants et prier les parents. Olama, vieille désormais, s'asseyait sur la véranda, les os lourds, les yeux perdus dans le vide. Le vent balayait la cour déserte. Un soir, elle murmura, « Maman, pourquoi ne m'as-tu pas forcé ?» Elle comprit enfin. Mais trop tard. La perle n'avait pas été polie. Elle était restée pierre. Car un joyau doit être taillé pour briller. Si on ne fait que le protéger, il reste terne. Et la leçon flotte dans l'air, éternelle, éduquez vos filles à se tenir debout, pour qu'elles ne tombent pas quand vous ne serez plus là.